Hello, this is Paul Kuki Vlog. आज मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ। जो चांगोबुंग में आज सुबह से लेकर वहाँ पर तंगखुल नागा लोग ने वहाँ पर बंद किया, तो हमारा आदमी लोग ने जाकर उन लोगों को बात किया, तो उन लोग ने पत्थर वगैरह से हमारा आदमी को मारा और वहाँ पर ब्लैंक फायर वगैरह भी हुआ था। और जो ये तंगखुल लोग जहाँ पर भी हम लोग रहता, वहाँ पर गड़बड़ करता रहता है वो लोग। तो अभी तक उन लोगों को, अभी तक किसी ने भी उन लोगों के साथ कार्रवाई नहीं किया अभी तक। गवर्नमेंट के पास, गवर्नमेंट ने भी अभी तक कार्रवाई नहीं किया। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, ये तंगखुल लोग बहुत फ्रीली वो लोग gun, automatic gun one चला रहा है। तो मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ, जहाँ कुकी रहता है, वो लोग जाकर वो लोग दंगा फसाद कर देता है। तो इसलिए मैं आप लोगों को यही कहना चाहता हूँ, गवर्नमेंट से और मणिपुर गवर्नमेंट से भी ये कहना चाहता हूँ, जो तंगखुल लोग, जो अभी उन लोग चांगोबुंग में दंगा फसाद कर रहा है, उन लोग को जल्दी से जल्दी रोके, वरना इससे भी बुरा हो सकता है। इसलिए मैं आप लोगों को सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ, आप लोग जल्दी से जल्दी ये सब दंगा फसाद बंद नहीं किया तो इससे भी खून वगैरह नहीं तो इससे भी आगे बढ़ सकता है, बात आगे बढ़ सकती है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, जल्दी से जल्दी ये मणिपुर के गवर्नमेंट और सिक्योरिटी फोर्स लोग जल्दी से जल्दी ये इसको ख़त्म करिए। Tunia hin Changoubung lang hi tu tadi hin aboi mama jeng in, ahung boi patna vang hi. Eimi kho a ban aga bol uva pat a hichea kona hi hung boi pan hi. Chuphat na chu eimi ho khat in gache a ban bol le chu gasei le. Olcha thupha gasei hi, ama chun kitom le lu a thu gasei jong hipon. Olcha khat a thu gasei hinla, milo, ukeng ne ho hi hung lunghang uva chuphat na chu sunga ahin seu hin eimi pa hi. Ahin seu a pat a lai a pat a hung kiboi pan uva. Changoubung hin nahet ding uva chu Kangpokpi district in ahup phat nalai hin lang hon na. Chulang ko eimi kho hin nalai, eimi kho a ukeng ne hon noise tah ban hin bol. Amaho khun ga kiche henlang tabang hin bol na bol le, itabang eibol diu em na. Chuban le, amaho seidan hi, jingkah pat a kiboi pan hitan, jingkah pat a kiboi pan u chu. Ale, lamkai ho CSO henlang koi hijongle, tuni, tuchan in hung kitha doh. Melmun koimacha um naipoi tiu hin. Na, tuhin um ta ding, um ta hih ding vang chu khelou hin. Kei hetchan a vang chu tabang chu ahi in. Chulai a hi, ga sin miten imusit dan hi tabang a hi imusit u hin na. Kuki te la tabang hi kibol lou le kon ipi seina um dem ti, tia hi, amahon ngamtah a hi, eiho gam, eiho umnom a hi ban hin bol ngam nalai. Tabang hin amaho gam in ga kibol ngeingei le, ipi eilo ding ham na, vei jong eivei lih mai thei ahilou le, hiam kham jong hin bolsah kit mai thei nalai hinla. Amaho hi tabang hi, amahon tabang chu gel uva noise tah hin bol chuphat na chu, ale police ho hung khom a, police ho hung khom, police ho hung kinelpi nalai hin, tabang chan geiya chu jahmo hin nalai uvin na, ukeng ne ho hi. Amaho themmo hin nalai hin, ale amaho themmo na chunga, amaho ha khat cheh a pang nalai uvin. Ale chuphat na chu, neokhat hi, khut kinuna jong um man hile kilom in kidel pheng jeng dan hi uvin, chuban le, amaho hin, ikhat jou phat na hi, thal ho ahin lhau hin, nunao chapang don lou a, hita chu blank fire hin bol bol jeng dan hi uvin na, cartridge a kap u tailou le, automatic gun sniper tabang a hi kap nalai uvin. Hichan geiya chu min eibol u hin la, tuni chan in, kihon, amaho hi, achung uva thusei ahilou le, achung uva thusei ngam nung umna, um nailou u hin. Tabang ho igel a le puna um tah hin. Tabang hi achung uva hi, thil khat beh seilou uva le, chisanga ha khat cheh diu. Ijote chisanga hi in musit cheh diu hin, hichun mi kimusit sa pou tiuvin. Hiche akin thei pen in, akin thei pen in hiche, amaho chunga hin action la dingin, lamkai long hin ngaito le phan tin, video ho hi thusei chai le kan koi thotho ding ahi in chong chon ve kom kom un lang hilou chun, miten itobang a imu ham na chu na het so kai don tua hi mite hin e chemin amu ang imu lou hi ve. Hichan geiya hi, Kuki chate chunga hi min, nop pha pha le, thil eibol khum jeng u, nop pha pha le eithai, nop pha pha le eimat khum jeng dan, eimat khum jeng u hin. Tabang ho hi, kinoise la, ahung kinoise chungnung pen hitan hinla. Eiho, Eiho tuni chan in amaho chungin bol thei ahilou le ipi ham thusei thei i um lou jeh u hi, chijeh a hi amaho hin noise tah a i bol ding ahi ti chu kasei doh nom in, tuhin jong ichan gei a hung boina lai ding ham, ahilou le ichan gei a hung boise nalai ding ham ti kisei thei lou ahi in. Tuni Changoubung lam boina chu neokhat update kahin bol ahi in. Chua chun alhing lou jong um inte, hijongle alhing in nei lah piu lang ajeh chu kei phun chan a hin akinah na ahilou le akisukha ahilou le akitongkha kiti hi kisei khan, kisei nailou ahi jongle amahon, amaho langa pat a vang thal ho alha uvin, chuban le mipi ho asuling lau gam uvin eiho, eimite na. Hitabang gei a chu um ahin, hijeh chun update um kit le update in hin bol kit ing katin, chuteng le phon thei thei um ho hin phon kit ing katin, ipi le tunia kaga phondoh thei chu chan chu tan tin, phat dang kit dan le video in kimuto khom taute, hijongle nabon damsel tauvin o guys.